Oras sa manginang, pajupang hitam di channel YouTube namion. Marhitiak kapikiran nami na mungkin boy pamorahok kita laho mangatusi jamita na nang sipatol hasota di partangyangan somoninang di parmingguon siganuk minggu. Ditikyon na patol hasot nami tu hita pikiran nami ang giat boy mangurupi hita ima taringot tu jamita di pertanyaan na gabi epistel di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025. Topet noaing kami lagi mengikuti pelatihan penginjilan di Parapat alai las disangahon satopkin laho mangurupi hita rupani taringot tu jamita pertanyaan epistel di hari Minggu tanggal 20 Juli 2025. Amanginang trupukta ima sian Amos bin 2 ayat sada sahrodi ayat 12. Amos bin 2 ayat sada sahrodi ayat 12. Nungatakas hujahahami nasogot turpuhon jala 3 hari sebelumna andorak seberangkat tu pembinaanon tu pelatihanon memang somonido somalna hupara dihami seminggu sebelum nunga hujahahami turpuhi anggiat rupani lam murah patol hasol tuhita. Nah berjodoh arondo pakatayon ni 2 halak dilapo ni halak kita adok sa halak mandok rupani ay botodo lai heping do mengatur saluhutna ido imana mulodok keping megarau pebudu tatur ido ibana rupani baru dialus dunganna tohodo ilai memang mulogodak keping godang dodongan buidu tatur alai botodo lai dan sasitong na hepengi kadang narumikot dingul alana sedia mahepek saguni sipatai dongan alai caraido ala memang faktana hepengi manang kesejahteraan sinadongan mengubah gabi mubah sehalak di parsauron dohot debata di parsauron dohot nang aka dongan jolma ido pakkorhon ni hepengi imarupani pakkatayon nasidana 2 taringot tu huaso ni hepeng jalangolu nalam sejahtera ternyata mengubah parangi ni sasahalak maradopun debata somoninang maradopun donganda. Kondisi somonon boy duta jaha di turupukta di buku ni si Amos ima taringot tu keadilan sosial na lamamorado bangsoi secara perekonomian. Dung mamora nasida ringgas dotong nasida mangihuton peribadahan hobar tu aturan-aturan alai gabe kepalsuan nomai holan tradisi sabing nomai manang mengikuti rutinitas namai ala dalam kenyataan na digosa nasida do akka na pugus mubado parangin nasida maradopon akka na pugus. Jadi ingotot tama ganut tajaha buku ni si Amos fokus utama ima keadilan sosial. Ternyata kesejahteraan seseorang, kekayaan ataupun harta, hidup makin baik tidak selalu membuat cara memperlakukan orang lain makin baik dan juga cara hidup makin baik. Ternyata tergoda pada kesombongan yang kemudian berakhir pada penindasan, ketidakadilan, maradoponaka napugus. Tidak mai di turpuk tahun di Amos bin 2 luon ayat sada sahro di ayat 12. Alai di turpuk tahun
di lehon de batama sada pernidahan tu si Amos marhiti tadda na marlapatan dang lelengbe sai na may ikon uhumon ni de batana ma nasida molidok imana di ayat sada songonondo di pataridahon Tuhan Jehovah tuau idama sada hirang namarisi parbue naung malamun namarga barhod doi molo di bahasa aslina keranjang yang berisi hasil panen tetapi merupakan juga menggambarkan penghakiman, penghukuman. Uhumon di debatama nasida ala tang lam denggan parangai nasida dung lam denggan ngolu ni nasida. Hidup mereka tidak makin baik walau secara ekonomi mereka makin baik. Di titik nasida 2 hari laho manigai akka perdalanan ni ekonomi asa gagilas targosa na pugus. Di titik nasida 2 hari asalam mamora nasida. Oma naidok na sering ditanyak tawang sa sitong nadang linggan besong ditatanya kon sisa madusa nami na huseng aja hami doh naso huseng aja hami sa sitong na mulu dosa ikon dangboy bidi singaja ikon dosa naso di sengaja nama alani hagaliutta nama gabi sipata madabu hita mulu tasa kapi pe mardosa ngamat cai salah situtui alena sida dison di titina sida 2 hari hira mereka merencanakan kejahatan. Kita tahu bahwa dalam hukum negara sekalipun perencanaan terhadap pembunuhan ataupun pembunuhan terencana itu memiliki hukuman yang berat. Jadi OP mereka mengatur perjalanan ekonomi, perjalanan yaka partikian sedihari masa dapat keuntungan nasida di sudi proses perdagangan dohot akan di garis nang hasil ni panen ditiki daidama di ngolui nasida berarti kemunafikan sehirana dipuji nasida do debata alai sasitongna mereka mengabaikan keadilan sosial alai dia 12 do dia 10 sada 12 takas do didok idama rodo akka ari sogot ninna Tuhan Jehovah tongo sokuma haraparon. Berarti janji yang luar biasa di sini kita melihat bahwa Tuhan selalu peduli dalam kehidupan semua orang. Dan Tuhan memandang semua orang sama di hadapannya. Dan bila didapati Tuhan perlakuan yang tidak adil dari manusia terhadap umatnya, maka Tuhan akan bertindak. Ikon uhumonna ditikina di son Roma. Uhumon ni debata nasida. Jala dumro uhumi gabe hira na di hari koton nasida bamuse laho mamuji debata. Hape dia 12 dokma. Jadi mandau-dau manasida sian laut nasada tu laut nasada nari. Jala sian utara tu habisaran diliati nasida mangalului hata ni Jakoba nian. Hape laos sojupang nasida do namarlapatan rupani dada si paimot naswada. Penyesalan selalu datang terlambat. Hape nunga ditonahot tu nasida tiki olu de batama katahon hatana. Tetapi mereka mengabaikan. Ditikina dilului nasida dihasiholon nasida hata di debata dan dapot nasida. Ai ido sasitongna na umrikot di ngulu sigano pare. Atong disosohon terduk ma pilik ma. Dia do na rumikot di ngulu. Hata di debatado na manugi hokko tu hanguluan manang arta porti biodo na manugi hokko laho manigai persoranmu do debata do manigai persoranmu dohot dongan jorma. Pilihan ada di tangan kita. Dihitar naik terpasu-pasu do hita
manang naing lam daudo sian debata. Molu ta ingat ende niyama sa sitong na ikolam sadar do hita na morai bui marpugos na pugosi bui mamora. Ay sungoni do perdalanan ningulu aman. Hidup na hidup deta, hidup adalah kesempatan. Jika Tuhan memberikan kesempatan, pergunakanlah dengan baik. Unang mabuk di Hamorau, alai unang mandeli di Hapogoso. Imat cerikot, jangan karena harta yang banyak lalu lupa akan segala sesuatu. Lupa akan daratan misalnya. Tidak membumi lagi. Tetapi kalau miskin pun jangan selalu mengeluh. Jangan selalu merasa tertekan, merasa dikucilkan. Baik keadaan hidupmu dalam keadaan miskin, baik dalam keadaan terberkati menurut pikiran kita dalam harta kekayaan, tetaplah bersyukur. Maka diri kotor di hitam kita topik minggu pilih mah. Saya yang diluat tadupe arta nabui manegai pasaurata marhite keadilan nakinani manang hata ni debatado duluatta nama naguhu kita mamake arta tei laho mamasu-masu dongata laho mamasu-masu torok jolma laho pasu-pasu tu akadongata jala hasangapon di debata dihita doa manginang kucina ima pikiran nami yang giat boi mangurupi hita